Hello. Lairik hi khiwuivang eina ishi Tangkhulwui pastors kala churches kachungkhana recommendation khami khala i phap matāmana. Lairik hi ina pāyanglaga doctrine la mamashungmana kala Vareshinao akhana pākhuilaga kannā kapai khikhala kazang matheimana. Kha lairik hiwui mangāshong recommendation mihaida khalei hi theilaga ila ajakum pākakhui kasāna. Mangāshong yangakha Teinem Baptist Church nala forward sāhaida lei, forwarding. Kala TBCA nala forwarding sāhaida lei. Kala UBC Church nala, kala STNBA, kala khangatei khangatei churches kala association kachungkhana recommendation mikahai hi theilaga lairik hi khamathā lairik akha da leira da shitsanglaga ila pākhayang sāna. Kha lairik hi pāyanglaga ila matakhak haowa. Lairik hi V.S. Homi da Teinem Baptist Church wui member akhana kapi kasāna. A hi khararnaona, zingkum 80 kathā lāngaila pai. A hi visionary na dala hānga, kido, khunongna dala hānga. Kasāngkha Vareshiwui otram ngathara kahai mina da lairik hili zangda lei, kala mi kachungkhana recommendation la mipapamda lei. Lairik hi Awo Homina awui vision li jaorali kazingram kala kazeiram vākatheiwui maramli kakapi lairikna wo. Lairik hi ina pāyangakha, Awo Homi hi, awo jaorali khararnao sāhaokada. Awo Homi hi Apostle Paul lila kateokha mataikhamei, hakkhamei thādala theida lei wo. Apostle Paul li Varivarana direct revelation kajipava phongkhami, khami tākam eina alila Varivarana kala kazingraona direct eina chān khangachek kala thāda message phongkhami kathā khami thāda theikhuida lei. Ithumna page number 30 li khayang atam chitharan, Varivarana ali chān khangazek kala kahāng ithumna theikhuida lei. Page number 42 li khayang atam chitharan kazingraona ali matuikhami khararchan kasā ithumna theikhuida lei. Aruihon ithumwui atamlila Apostle Paul wui thāda direct eina Varivarawui eina message samkaphang mi hi leilākla? To chikathā lei jiakha Awo Homi longli direct eina Varivarana thāda message mi time to time kala khararchan sāi jiakhava, ithum Bible hi khipā sārakhala? Bible makannāmana, Awo Homi long kathāli vālaga, Varivarana khi hāngda lei, kathāda lei, direct information ali khi mida lei da, apāli thāda khararchan kasā ali pāli ngahānthu jipana phāmeira, Bible wui kankhanā maleimana. Ithumna lairik hiwui page number 3 li pākhayang atam chitharan ali kazingraona sināwui lairik mida hāngwa. Sināwui lairik chili kapikhami chieina ana kaphonga khikhala chi matheimana. Kha ina chi pākhayang atam chitharan heng sāda iwui ningli rākazangpava, ithumwui Mormonism, ya, Mormon kaji cult, ya, khangwui dharma haokaphok apā Joseph Smith hoi, ya. Alila ana kahāng athishurda kazingraona ali sināwui plates miya, kala chili kapikahai chieina ana kido, phongmaronlaga hāngda khaleiya Mormonism wui cult khangwui dharma hi ana haophokna wo. Kala ithumna Islam kaji dharma hila ithumna awui history hi khayang atam chitharan Prophet Muhammad na kido lungkurli Gabriel kaho angel chili samphanglaga ana thāda phongkhami athishurda hāngda khalei dharma kala ashiwui lairik Quran hi kapikashokna wo. Thāda ithum khangwui dharma kala kido denominations bing, cult bing hi, hikathā Awo Homi longwui thāda angels na ili Varivarawui message chi mi kajina haophok sālei da, hi shitsangpai ot maningmana. Aruihonwui atam hili kido Awo Homi mang maningmana. Okathuili tarākha shokphok haina. Example eina kahāng atam chitharan Mary K. Baxter da ya, a hina A Divine Revelation of Heaven kaji lairik hi kapishoka. Kala Jesse Duplantis da, mayarnao akha chang, ala rarkahaina, anala kazingram kakāwui khararchan hi awui A Close Encounter of God Kind kaji lairik chili, ana tarākha kapiwo, kala Colton Burpo hoda chang naoshinaona ava, anala kazingram kākahaiwui khararchan hi awui lairik Heaven is for Real kaji lairik chili kapihaida lei. Kala Kat Kerr da chang, shanaona, anala Revealing Heaven kaji lairik chili, kazingram chi hithai, hithai kaji tarākha kapihaida lei. Aja awo Homi hinala ishiwui, awo, khi to awui lairik hili, kazingram hi, o hithai, chithai, tang hiyākha khai, shim hiyākha lei, kā hiyākha lei, kajiwui kala ana kazingram chili kālaga, mibing hi, hibingli samphanga, awo, khi to Ruichum Haolongli samphanga, kala kathei samphanga, William Pettigrew longli kathei samphanga, mingthing kasom long pamsai, o hithai, chithai kajiwui tui kachungkha anala hāngda lei, kala kazeiramlila vālaga chili, khi to, kokko chi chang, chipili, chila, chipi leisai kala awui anaongalāvali hi hoi, anaomayarali hi hoi kaji tui tarākha zangda leilei. Ta hi shitsangpailākrala? Hikathāda ishi Vareshina, ishi Tangkhul Vareshina hikathāda khamashunga tuina da ithum khuipairakhala kajiva hi ithum machukrumsa. Ithumna Bible, khi to Second Corinthians wui chapter 12 chili khayang atam tharan Apostle Paul na hānga chang, a eina tangdala kazingramwui maramli mahāngshokpaimana da hānga. Kha a eina tangdala, Apostle Paul eina tangdala mahāngshokpailaga, arui hāngda khaleiya Colton Burpo long, Jesse Duplantis long, kala awo Homi longna, kazingram hithai da matuishokda khalei hiva mamashungmara da khui. Aming hāngda khaleibing chimang maningmana, ithumna internet li phākhayang atam tharan, mi tarākha hikathā kapilaga, lairik kachungkha namshoklaga, paisa hiwui eina tanlaga, okathuimilaga kachungkha ithumna kathei samphanga. Athum akha eina akhana hāngrokda khaleiya tui hila mangaichāngarumna. Akhana kazingram chi hithai jira, akhana kazingram chi hithai jira, akhana Varivarāwui chak chi hithai jira, akhana Varivarāwui chak chi hithai. Athum akha eina akha eina la mangraichā mangruingarok china da ithumna khipāwui tui khuira? Bible li ithumna pākakhui atam tharan, John wui chapter 3 verse 13 li kahāng pava, Jishuna kahāng pava, Nicodemus li Jishuna kahāng pava, "No one has ascended into heaven, but he who came down from heaven," da hānga. Khipākhala kazingram chili makāyanglānga, kazingramwui eina kharāpa chi maningla da hānga. First Corinthians wui chapter 2 wui verse 9 li kathāda kapihaikhala jilaga, "Eyes haven't seen, ears have not heard what God has prepared for those who love him," da hānga. Mik einala khanā eina, mik einala matheiranga, khanā einala mashāranga, Varivarāli leikashibingwui vang ngarānkahai chi da ithumli hānga. Kha arui athumna theihaira, katheihaira thei da hāngda khalei Bible eina contradict sāda lei kajipa chi ithum phap tāsa. Lairik hili, awo Homina kakapi lairik Manglārin Songcha Khangkhui chi awui lairik hi, ana hili tuikui sāda sangda khalei Bible verse chi khikhala jilaga Ecclesiastes wui chapter 6 wui verse 9 eina kakhuina wa chili kathā zangla jilaga, ning eina kakahaoli mik eina katheina phāmei jida khalei da lei. Ana hiwui hāngda khalei awui lairik hi eina yangakhava hina khi to, tuikui sāda khalei hi yangakhava ana kahāng pava mik eina vākatheipana phāmei kajiwui moina khuida khalei kasāna wa. Kha ithumli John wui chapter 20 wui verse 29 li Jishuna kahāng pava, "Blessed are those who have not seen and yet believe." Mik eina matheisālala shitkasangpa china sokhamina da ithumli Jishuna hānga. Thākhava khani hi Bible verse khani hi contradict sākahaila, ani khani hi akha eina akha, khi to, khetngarok kahaila kaji ithumna question sāpai kha maningmana. Awo Homina Bible verse hāngda khalei Ecclesiastes wui hi context matheila ana hi quote kasāna. Lairik hi doctrine la makhamashung kachungkha zangpapamda lei. Ana hili page awui, lairik hiwui page 28 kala 30 chili khayang atam tharan ana hithāda hānghaida lei chang. Ithum mi katongkha hi thiura jiakha last naowa khaksui chi marārangakha, Jishu iwui manglā hi nawui pāngli horsangda da hānglungra chi, chi mahāngakha kazingram makāmara, ikhui khami masamphangmara kaji tui hi hāngda lei hiva, ithumwui Bible na kahāng, gospel chiva chi maningmana. Kala ithumli Bible li kahāng pava, Paul na kahāng pava, ina tamchitheida khalei tui hina ngateihāng kahaiya tui, gospel, Kazingrao eina tangda rāhānglala makhuisangala da hānga. Chieina ithum Bible na kahāngwui eina ngateihāng eina hāngda khaleiya tui hi ithum makhuisangpaimana. Awui hili last pages vak eschatology hoi ithumna chang khanaowa atamwui maramli kazangda lei chila mamashungmana. Awui page number 55 li example sāda pāyangra. Chili ana millennium chang, zingkum 1000, Jishuna rāmungki kaji chi ana new heaven and new earth na da chili zangluida lei yang, chi mamashungmana. Kala ana awui lairik hili kathā khala chi morei hi ayur kathum khai, pheomi kapai morei, mapheomi kapai morei, kala rung kapai morei dala zangda lei hi khamashunga tamkachithei maningmana. Ma Bible li ithumna Mark wui chapter 3 verse 29 kala First John wui chapter 5 chili khayang atam chitharan ma, Mark wui chilina mapheomi kapai morei da ma akha zanga, kala First John wui chapter 5 chilina thi kapai kathi morei da zanga. Kha chili hāngda khalei kathi morei kala mapheomi kapai morei kaji mashitkasangwui morei chili kahāng sāna, katei moreili kahāng maningmana. Jishu Khristana hāshokda khalei pao kala awui thikhami, awui huikhamili mashitkasang chiliva, chiva, chili kahāng kasāna aruiwui mapheomi kapai morei kala kathi morei kaji hi. Kha katei moreibing katonga chi thāda Varivarāwui miktāli vang raichā sāra. Kha ana hili morei hi ayur kathum khai kala rung kapai morei. Ina morei sālala chi thāda ina compensate sākapai iwui kaphā otsak eina kala katei apong eina kazāmnaobingli ngachonlaga, kaphā ot sālaga thāda ina sākahai morei chi rung kapai chikathāwui ana point 3 li zangda khalei kathā chiva, chikathā chi maleimana, Bible li chikathā matamchitheimana, ina hi khangui atam kachitheina. Awui lairik hiwui page 22 chili khayang atam chitharan, ana kazingramli kālaga, kazingrao Michaelli vākathei, kala kazingrao Michaelwui azak chi, Varivarāwui azakli ngamana dala hāngda lei kachangkhat awo homi hi Varivarāwui azak theilāk jila, theilāk haila. Ithumli Bible li kahāngva, John wui chapter 6 verse 46 li, "No one has seen the Father except the one who is from God. Only he has seen the Father," da hānga yang. Mi khipānakhala Avāva Varivarāli matheilākranga, kazingramwui eina kharā a chi maningla da hānga, kajiva Jishu Khrista maningla khipākhala Varivarāwui azak matheimana da hānga. Ina lairik hi pāyanglaga, lairik hili khamathā chānpao or gospel khikhala mazangmana yang. Awo homina kachangkhat kazingram kālāka, kala kazeiramwui kachot kachāngva theikhuilāka, kazingramwui ringkaphā tekhamateiva theilāka jiakhava a hi okathuili rālaga, thākha kazingram chi vākhavai shongfa chi hi kho kajiva chi mili hāngmingainaki jidala kha awui lairik hi pākhayang atam chitharanva kazingram kathāda vārakhala kajiwui gospel va chi akhala mazangmana, mahāngmihaimana. Ithumna Bible wui Luke wui chapter 16 chili khayang atam chitharan kashānga mipā china Lazaruswui khararchan, kazingramli kala kazeiramli kapamwui ithumna khararchan kathei samphanga chili, Lazarus kaho, no, kashānga mipā china shipsāna chotchāngna haokada ana Abrahamli request sāi zang, Lazarusli kha chihongmilu ishi shimkhurli kala kha unghāngmiranu ana da kahāng atam chitharan chili khamayāla mamayāmana yang kha page 13 chili khayang atam chitharan awo homiva kazingram chili thāda pamngaihaowa, mungngaithumna, imungthuki choda request sāi da hānghaowa kha aliva unghaolu, unghaolu ji kha ithumwui arui Luke wui chapter 16 chiliva mungpaimara da mungngasakmana yang, opposite sāda leida chi, tui chi. Leishiya ngasotnaobing, awo homi hina matheimada, kala theology mathāda matheimada, Bible mathāda matheimada ana hāngpaphā sālala, kala kapipaphā sāi sālala, ithum theology katheiya mibing kala church wui kathānabing ithumna shoimipaphālaga forward sāpaphā kaji hi mashunglākrala. You were my